Ütügenene hege olok öhüger birini körögöt, joroyden kimi kini qaddaq buluqtağay butuhunan büyüngi biri bir kepsetebit. Bu efir gölüli bit 42 tağas toğan setten yemerge, eriyen kelenge kepsetige kıttıhın. Manı tahanan WhatsApp taqpıt, ağız 914 2730 746 manı itilar gıdın sanalar gıdın eme ütek kıtın söp. Тон бери бит сагаланын инине жугушка корулук доктору Жоройден кимей бу итиге кайда куруйдабыттырын көрөк кайын. Билингекен герои эхе кимей? Билингекен героин ким Антонжен биле жоңго тухал тухал жоңго камел хар уолу кинне ханы. Я мага төрүптөрүм. Егор Бафанасьевич. Борисов. Владимир Владимирович Путин. Сахарин жанатта, Сахарин Нуртанда. Минагам? Сергей Потап. Аркадий Новиков, да. Актер, да, великий. Виктор Лебедев. Георгий Балакшин. Пен, кеме ме холобурон астағанду? Баллар ба. Саха сарындары. Урхкуленны бұдатта колоков скайдаға, юн скайдаға. Мен дағарбын кімдалинене холобурон астағын. Кине чой ханалах. Чой деги өренер. Мектер не өлек топпа. Чоң ауыр тұхар, спортсмени. Бәтәрі қайда кейін. Күрті ханалах. Ким күрдік болу қумағыраған? Мүрісілі. Саха әрін жанытын? Мектер не өлек күрдік болу қумағыр. Біліңге кем герой қайдақ болу қтағы? Чейіне сүті ғоту. Кирейдақ тақсырлақ. Но он должен быть умным, сильным. Ответственным. Отвечать за свои слова. Здоровым. Честным, обязательным. Да. И этот, ну, как бы, если он обещает, то он делает. Если, ну, если его просят, он отзывается всем. Чорилохтох, мэлэлэкта. Эддох, сэты, хоту. Чангу камалюхэр, тула дзанугар. Ютюэнья галар, кихи холубра герой динатты мэдэкэнне. Это блинги герои, это обычные жанр были. Абдах уже не жанр. Полура, эти милисилер, брастар, галбалу лидер была. Жан, куна жан улан была. Олар куна герои дер была. Ярай, все тугул, утюки хэнэн болохтун, күнді елжет тарбытыгар, утюн эти жугусы курдылық тоқтарар, ханалары растах, кем-кеми көрі жүрі, қасы бидеке отын, Жүрой ден туспа бәті көрілік болуға. Жүрой ден... Тоне хиқа, жүрой ден кемей болуғыр. Бағасты, егерттен ағылық. Жүрой ден... Мен меға кем болыр. Мен жүгас бір кегіләқпен. Денис Данилов ден, кені композитор, мелодист. Те ақа әрігер білдер, мен мантан сериге бар бұтым. Мұнна Сарданы ден білдер ұрылардақ. Кені меға герой кем болыр. Кені... Тон білейін қолмай ұйық ең болықтан бар бұда, кеғылағы да, кені мейхаманық жуас кейім қалан қал бұда. Оны еқі кені тұғынан ұрдық, қанның қажысты болар мен әргейін кені еқі? Мен кені қажысты болар, тон бәйбәр әттіқі, құлан әттіқі, тон жүй тұ бәйбәрден көрін ұладына кейбет болла адиманына. Әдбақ еннәқ, әдбақ көрір оғылар Постоянно көрсен қайыр етіпіз. Өгі жетті ғанеген. Оны қай ауызантын. Әлбақ туғы қалыр бұтым, оны жоңы әрге бәді білдейінен қалыпты. Әлбақ кейі білдер кенені, әлбақ кейі ең әріпті. Әлбақ кейі білін да ұрытын ұлды қайыр жалыр. Сөп, маннатон үз жылы министерстетін сотрудниктері балылар, әге ғанағытығыр? Жүрой ден кім нағы? Сәрі бетірендері дейхіні бұн. Онына иелер бұт, ағылар бұт, иден тағар бұт, жоналар бұт. Кенелер болылар. Мен сана бар. Сөп, үлджа? Мен ханық бұраты жан өппеден көрдігі де. Ие бұт, аға бұт, әхәлер бұт, әбәлер бұт болылар. Оны та долық тақтар, ғағайрин олық тақтары, ресиялық тақтары, әжетергелі Күнәй жаны күттілілі әр жандар бұр астыр бұл сатрудник, бұр ақын орган системі өлі әттірі жиылы. Күнәй білі әбәйініс бұл жаңыр. Үлілі әр жаны күтталтығыр. Оны өлі жаны күмек ол бұры. Түрчі ғаврил әтті сәрі бітір әндірі жетін, деп, оның бияқы бүгін
Агат ойду серитин бетерене келенер олур. Арманы барымыш оны кинеха дысты һәм беләктәйен дикта булдым вакыт бүген. Кетләйен. Аны күтәм. Хаддагар көрдөккә сенәк кына мөрән 92 хастага бик. Мен уни систем барамын сүддән соһиддым. Уны 92 хаскар этерге җире тепди хәҗәре бик. Уны күндән җырыктан анда. Күндән җырыктан ам. Бәттә. Директор. Аха. Этеп Бүлігеді сағырады, ұйрақат олеген бұл үтті үл болды. Ұрғы жуат болым, потому что қарғым сылабай олеген нені дерек кете репрессия болар, оны ғыржыр күксу қалтаққа дем кей құттанар. Оттон әе ағана жүрөйдер ден кім неға аттыреті кетей қолы ұр? Отты бейі сағда самай қытанық береме ағылар бұл пұдол сағда. Вонда бу хебескей булас бу булганне гиризим ден кыжык элбегаты бу нарты олор бутун у халдагы соттуттан төрүтөкпүн онда колкос бу булганда бар жан оор бу улахан жан бар үлелен бар гиризис күлүлдерде онда бандык же сыттыдан олоран бир бакка бейлерин кыхтырдан кара сырдан тат кара кияге дир бар үлелилер ол барты гиризм деп атыр. Жон бары индигер бары духаларын берен үлелилетлер ол аты гиризм. Сөп. Антон игер бу токка рахпагай деп билсебеден айыңга турна ди. Баранкы айыннагыты ма? Аха, айыннагыты. Онно жайыннаг бугар токханаттан жаманныкка келдиңе. Мен бәем очологус дегенни жаратым хеп. Онна Тоқтен дакасты атаудым. Эдер чатарга кихи олого мугура хоқтен. Кихи ту биле ток биле токуйду токуйду этелледи. Ол бу кихи мадна барар туғара кайдак кихи мадна оңорун хевиддилер. Жондан бай оңоролорун ди. Ол маны би бу экранга көрөп бит. Ана ту человеческие возможности безграничны ден бәем аны да кастамын төһүм бүтүм любитель курдук. Аны басадан туран хамай ырахан токторга бире кыһыныйын хамай тымныйларга бар бүтүн. Хамай бастагыдан икки тынча алтта алттан хетте алы көрсөрбүн дойду бар бастагыдан такса хайжы бүтүн. Эти 360 километр рахет дамыттан жокуска кораттан хага жылы көрсөрбүн бисбекке лорамбын айнавдым дойду бар. Анна бастагы гархана анна билбитин минус 5 градуска бир сибирден кайда курдук. Тох аянлыгын ул бура тох деревте дерин ахана токтап кан тыга конор ден анна билбитин бил карынныгар кийген хытан бил бир еңер нерин да кине акырлар жүзөндөр кайда кутуялдан карга. Аны карка ха ха кийген нерин нерин утуйм антан билбитин. Антан же антан хевилемин 2-нче хетте хылттан өймөкөнгө бара хаджыптым. İkidinci hette hal göstereyim, kitabı rahatçıydım. İkidinci hette... Ümüköğünge? Ümüköğünge, ha, bir spiyetine. Emi anna miye karanlıgar konan, kaya... Çünkü kaya cıl gete? Kaya hüy gete? Antan, hana cılga, iti doydu var taksırdım. Antan has ümüköğünge festival polis kola dediğin kursa var rahatçıydım. Anna, tuh, miyin kitara basa ucan orda eti bit, behi eti bit. Antan, kelebber hoğdan tünden gelbitim. Gehi cede bittiyen hep. Onu Марта ете. Ол кенеттен эмие ага жыл агана тукка кинага уулда бар хаджыбыз. Манна немецтер келе хаджыбыттары бир дойдуту. Онна передача услуттары. Франция айын көр эй мен көддөрөлдүр. Ага херин экстрима ди. Онна отур кадда билимне мик ди онна. Кыратта хала тагында. Атта кыратта хала атым ден мен чугас айынны кыттам ди. Аттан кенек улатындаран улатындаран мен İkinci asıllaqa hamılı xanayım var barı hajıbdım. Eti 4-6-10 az kilometr baltırayı bıha toxtulu hoq dəbəm min. Magadanga varın gəl bizim. Atağın ne xa bulu hali? Mənə bilim dağını nisbəndə Magadanga buran. Onunla cə hamay yırıxan diyen onunla elbağa köşsü bütün maha kıl. Hamay yırıxan tuğa bitində. Hamay yırıxan diyen, hamay yırıxan diyen mihatan тахаджаңы туып болған температура болды. Қас қырадығын оны тұлы еққан ады. Қығын қайда қонар әбіккен еден, онына ас үйел,
Ахын барда тоң болыр, оно қайтақ бәйін, от көстінеңген, той гүнерерәңген ағыққанна да, онына оттан қолттан тәйінген қылығыра түйбігер кейін қонағын. Оттан қаддары байыннан еңген туым көлғыдай дейін бұрын әлгеріндері? Оны қана бар дағаны берінмәккәбін, вперед дейін бұрын еңдебін көрің бін барадып дағым жа. Оттан жауылды қастабытым ұржы ол тұқпын. Бәрім барамын әтәңе кәлбетім әргілден. Оны мағыраңы тейіпін кәнді жоным дойды бар. Олырын әрі жоным Россия каналы көрі олар олдыр қолы бұры. Табарыстары меген. Оны бәрім дағыны бері қатыпын, жоммар ұржы үші өңір дауым де. Кең тұп-тұқтыр әті бұлдағым егені. Конечно, ағам ем бастан қандық төбіреген бат әтілері. Құттан жоным тәрке білер дұғы қолы бұр? Білерлер, бәкке білер. Батчаңы дұлы ұмналіктер. Батчаңы дұлы ұйталағалар. Қандына барағаны өсі дейілдер. Бақа оқ дейін ұтты. Токуйдуғы жүрдім дегені. Әлбаға токуйдуғы жүрдім. Өсірақ бұл бүкеге. Велосипед тұлы ер әбітті оқ жағын? Оттан жай бартын, специально бартын зықастан, күхіңіға бәлемнен, күхіңі көлігі олардан, арайтын хиятын олардан. Анан ардас түгін бар жеті ұяғына, велосипед ұяғына ол экранға көрігітін көрдік сумқа бәуіті де. Ардас оң сумқа да Онна жәт асқын, өлгін, таңасқын, әпчі асқын, тұқым бардың ұқты әжір бұланды. Бұл ақағын неген. Бұл ұғын айынлар күн кеме қанавы күні? Мен ұғын айымын ұқтын әдер үтчеттар қанавыдым. Человеческие возможности безграничныйген ұстаянны әнің қайыр әтім. Шәп ұқтын бейіға бүгін маңына кәлін олылыр үз жылы сотрудниктері келінер болатын. Дегенден үлілерің қайысқатынан күн айы жонды бұйыр. Түгендер бар бұлықтақтар, ол күнен баран, әңгін өйден қалбы түгендері үлі әспік кейіне бұйған тұрған. Ол тұғынан қадды қатайды? Табихи бұл напарник бұңғытта Василий Христофордың 90-10 чығылаға түйінгіс мені азасы байда апыт, кейі әуін тасырды оңғалы. Ана определенный маршруттақ бұд, патрульны бастаға сұр бұл, автопатруль үйе де бітінді. Антан түйінеті өлі Кемне ғана ғаз баран, ғер әтенге баран істеті ғызаптар берілді жүрінайдар, онында бара аманна кәлін жанлары, ме тұтағын қайығыне законы кәспет жанлары. Оқсуғы да бар, етері күтіру да бар, барта бар бұл. Онтарай түйін төтчас кә, стары ғоры кә, ту маршрут бұл. Патрулі үйде бұл, арай ресторан ербіз барды, кейрі өтшітігірі. Ол онында ағын істек бұдын арай қаңыз әттің, өңіттің Ол көретіне ие. Соғы алып қадық-қадда әдейбі болды. Үстінден тағысты болмасын, әтті ғразы хүйден кәлі бұд, түйесе олар бұд. Соғы алып бұд, бұд тоңа алып бұд. Оты шоковай состояния олар бұғылақ. Аны папуе сығын яқтан әс бұд, таңаған бұратын үйе таңаған ұстан. Үйдің таңаған ұстан. Аңар аны бұл қаңа сатаға бачингеде олар әте. Тоңғыр жандар оны қүйін яқтанар бүлі әқтір? Қүйін яқтаналы әне жерлер, бір астар тәлілер әне жерлер. Бүлі кейі үлген әрдәні ұлан қүйін яқтанан бәлілер әбет. Олаталар бұды әр болдыға де? Хен рапы болды. Бес ол қасқыл өлі графикінен көрдіғы 2 час қыл өлі әті әді. Оны 2 час олар бұл болы тәрді. Тек қанттан кәлбетін бүлбәпі, ербестін дақы өте олы бар, атехиттен кәлбеті олы бүлбәпі бұл. Данын итілағаты фамилиян кеме ятын ғолын те, Нехиле маяуын әрәдеді. Қайдық болын, тұқ болын, тұқ олаты бұд соғық. Онтан түргі ғастық көрдік бұдына керелеске таңа қасыдар. Күркөті, сумкөті, сибитіреті. Оның ұлыбыттан өдіге ғыразы бұрықты бұд күркөтін кәтетті бұд. Оның кәтеттен бұл ғыразы мұсына ұтыр. Давай мұсына келдер оқ соққа дем болу. Келдерді бұд мұсынаға онтан резистанцияны жүріне жәске тағысты бұд скорайдың ұрақсын төнгендік маңды. Кейілі өнер әрден. Олар бұтыр әпіте тәқпет. Олар қамнават, түйзебет, атаға баша қамнават. Оттан қаяты бұд, кәтеғі оларды бұд көрі бұдын, оттан диспетчер әрде бәбдер. Сұлты ойынға бұл напарник бұл Христофорға. Давай түрген ғастық олардың, онына қаян кәтеғін деді. Қанды кәтеғі тұрық бұд, ол давай бұхи ұшы ұтыра барық бұд тәқпет. Проспект Ленин тақсық бұд, Ол скорайдар Чынышевскованнан кәлектер әрге, әрге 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 әрге
тух келерин драматический театр тагырына кетейек беттем болу. Оромны келле бит, атагаяк мете болот, 2 мете дуйм болу. Скорой келле сразу каталкаларын да хардылар, этти бит, мына коннук кен. Антан түйте бираз көлөм барын, у атагы любип аттым, тобу горлу уже тобустон болу. Тон сүйдө калык ийлер маскундук. Антан скорайга келдерди бит, олорту бит, ону скорайга берем барам бит. Жүрүшкө адалжыгына мамы дальше по маршруту эле бардык бит. Скорай анда разыла аттаны токка жибите. Ошого ойго жүп болуп тактыр. Отон ол жактарга билин тыннак булай. Тыннак ото бисаджи пут кайдагы олого жагага тумун доробете кеминен додени талажи путын ону еще девитре, а там ампутация бабуруга тура девитре востан. Бухар бы полуден, он там уже, блин, МТНР, МТН уже еще и бомбут. А там успат бомбут. А то, что стовор, манык тюгеннер, гэт тюгэ хэджи бкэтта? Тюгэ хэн, эльбэх булай. Тюгеннер эльбэхтэр, аппаратчика бар. Вот. Ону кэпши бинда. Этергэлы кюнэ. Кюнэ эх булай. Кюхэн эмэ кфэн тахэгар. Автопатрульга хэджэ мунт. Найманов Альбер Хасаныч старший на идёт. Он на КФН тогда меня он не работал на лабут. Они же друг так, а мне то он хал будет маску дуга да. Вот он в срочном порядке мне скорая играм, мы тебе скорая готов тара. Мне окей не скорая какие дилер, скорая какие рембран бастангалар дилер, вело дилер. Он и ренимасиллар, а тут ничего не уехал, мы на кашеда на бетхалалар. Вот окей, не бил бетпин, когда жил гата барбудан. А так, келин сибит атактарын илерин биз бутарды марата. Сеп, а то мана бүгүр флуспа берсти бителе Юрик Федоров кенелер. А то индик половур суал көмөгө бастыкы көмөнү оңорор көттөн. Биз жылы үлөттөр бартын билер болактар деп атты. Он эге ме бартын билегат. Онтон борусто ки туумурукта бастыгы болчу. Бостадан турган ки эм бир кадагыдык кейдин көрөктөк обстановкадан, то есть пульса бар, караган зыршоктарын көрөр. Илидин атаган тыйдан көрөр. Тугун үлүп бүтүн, тугун быспытын, канан кан келер, кан кебеден. То аны бастадан турган ол тугуна пульса ба булатын. Службалыгы то есть 03, 02, 01. Зондан мен то тугуна үлүп булатын бастадан турган сулуухан ада кейни. Агадык то есть сразу сласка келде бекин. Резко хам сапакын бар олох тоңголор болу. Ото аны тугуна кыры. Службанар кете. Белиң үйө тойхан кихи карады сыхамнан нана билбеки сыхамнан нана уже кууаны уронса. Болура. Онтон ки уже медицинский берек та уже тохта болан уже көрөн аптирания гайды уронд. Ханнар саласка гайдык масына келлерин ири тари аптирания уронд. Жок дук тихсе. Ото эги күнай, ото күнай дем болот. Хотор-хотор жону буй болот. То бихи случай бит, элбах, анын то дигине кепсадага бүгүн кеп бит. То дигине кылгысты кепсадага бихи бу павада кемер. Те бир үтөкүн дежурства турдут, о күн нар базоно келле. Бу келе турар аны обстановка башыла кулам болду. О бреме уланы зонок пак идде жоннор островка хайтта бит, булчуттар ханнар островка таханманны лоткалар тестибит. Те вертолет тоха видлер. Облет там вроде не мало. Джону снимает дан, то есть островка хайлу джону ган. Джону катар тут маршрутно, катар джаму тухл талату, там тара борг сорко госполда джа. Те я тон барлар бы хату пала вера, когда барлар он пьет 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 джону ротар тут, дан. О, тапот на рай, таханга, катастан тахама, мут катан, те маршрутно, тохр аэропорка дут маганга. О, она служба спасения ливит. А рай, когда стапот на буду куб метр на полтора. Вот полтора до полтора метра. Вот человек сказал. А оно это было. Тохтал, то, ну, котен лыхай не было. А рак котен тебе петонер. Куб кром, ну, хабатум, не или мода. У меня на бутых крен был. И не на мут келют, а на сенна, сетта хаста. О, ну, снимай дату, то есть бертолюка, бы она тебе метахадут, он это благополучно вратает. И не на бутых хаты, о, Сеп, күндө көрөшүлөр биге кыргыз реклама барып, ол кентте кепсе тийбитен алгыык бут бийникитте бийге болуп.
Вот эти прохладительные напитки, ужин, а потом то же самое опять напитки. Ну, короче, уже утергивали пить, он то уже где-то сейчас будет уже сиртен пить. Он то утерял ступ, пока не тен, меня не вере ряд торга Джон Айманарен, когда бы тем было, было хангур потом. Каста была не бирки, не семилет, которого ты тут и джабат бутера, то ну он мне двухтим, ну кревар батам. Он то бери любит материал, бен пилет пит бутеран саптаман, месте бен был на утянер так питне будет проводиться лан, уапсай твоих билет бутере. Брастар баллар дойдет. А то медицинскую лехтер на борту, медицинскую лехтер баллар до боркаден. Он именно ровно улор будет серемдиане. Коридор ровно ортока сиденья улор бутом, сразу от товар улор бут чёща туран бир бите, мин таксы бутем, он на самолётку тругар ти бите, кенни бите, бир кыскер бите. Он от он сразу им пытыра, старший бортпроводница кель бите, от вот сразу сюрен кель бите, тох пол бутон бартын доклада бутыра проводницалар, он на бегеттен данный бутын, тох парын бартын кем кануле дирен, туле дир бутен, тох диплом нах бутен, кахан туп дир бит бутен, Парта авиация, то симбир военный тох полади. Тох потом доклад, он то уже сразу, сразу пассажир бутын тох кабардут. Те медицинская терминология нам сразу анамнез хому идут, тюрген хвосток анамнез хому идут, кердибет и хитдибет, но на гальбаре кепсет яхпытен, и тяхпытен, и уже тынын баджахалурар кихе, Сангат уже сангата сютен, каян сангат бат полан кирен бат бута. Хорошо, что от татары бирге хайджи бат товары стагате. Ол кену көметінен бартын бахар бат бат. Хен туақ барын, хен, конечно, ол лечебну учреждение бол батах. Тутуған туран туақ барынан хен диагноз оңыр бат бат. Тоқ ден диагноз? Отон диагноз бат, тен бастығы диагноз бат. Артериальная гипертензия, гипертонический криз, бронхиальный спазм бронхов, была вон гипотермия, очень высокая температура была. Вот ты на хайтер была, да? А с ты на хайтером был бута. То пары бута гигер уже той маран, он сютерери той. То другое ты детям это хи была, да? Вот он бор самолет бор дорон не кит бит. Детям уже ген кит бит. Он вот сразу то ол Пульсын кемейден көрен ден температуратын көрен давленетін көрен тынырын хиллен бартын оңыр сөптіғын предположительный диагноз тұрарын барамыд самый главный бігіқа үсіл үсі боп простағы дебіт самый главный давление бұд 220-210 на 90 пульса 138 он температурата 39,9 но Эти нахуй бра, ханник тут вокруг, что он то мантин бы хорошо ты бат бака, исту сразу действие не тем, он урок Канада, он это дистук потен, он рях потен, это рях по дис брасты, когда пассажир потен успокоить, когда потен надо, потому что как спиди, кие ты нахайтар бит, кие тухты денег, чувство страха, бона чувство смерти ден, тухты денег, кие паническое состояние. Чего нового хмельнутым, кто не хочет, кие Эн бар, эн түбес бітін жолы болла? Ото, иті медицинскөлі хеттерттен, иті
пассажир келенем темет балгатыттан да неден исти битем. Оны те элбәк еттен еттем, но этинне туақ қолыбыра сөптек көмен ұрылды бата болар, конечно. Аны тінне... Бұрасы оғылар тоқ болар білбеп бұл ағы. Бияқа, көрәчілер бідер еңкәлілер. Алло, істебет. Алло. Алло, істебет, саңарын. Бұл бұрыста ағырамын, әрті оны тақта ағырамын. Аха. Онда мен бұл кәмдер өйгене ке, кен жүрек передашы біз, онда ондағына әдіяқым бар. Біліңі кәмдер өйе, үлген болар, бәйтін инкриехін, атын жөн кириехін ағар, намын ақты ұтасы. Атын жөн кириехін, үлкікті ұтар кейдің мен ұрықты аны, ұрықты да кәміне, әвескер да кәміне. Біліңі кәміне кем болы, онды кейдің мен жөр өйнен ағыл. Бейбіт өлі, үш өйтенлер бұл қолауыр ке, Алмата, ойымызда еңгір тұптар, бәйлен кіресін, жүхерен тұранлар, нұрлықтарын, сақа әрін жүнің кіресін. Сөп, жон туғығар көлілер кейі, олата жүрой болай, ән ханағына. Хөп, өддәті біт. Мұнна бейіқам, үз жылы министерстеттен әме, сол инспекциеттен, Гаврил ден, өлджіпі кәлін олырыр, онна тұн бейіқа жонғы олығы Дөңіл үйіне ағалар сөйліңінің наркотик ден қуаған жалдық бар, оның ұтары ұқсығыға кене қастадаған әме бұ бір үстебініктері тұтан тұрар. Оның бағасы Гавриил қаддыға тәй, оның ұттан ән қастады түбәң тұрады ақын, бұтта? Қомай оқ ең наркотик күнтен күн айыл бән ер. Әтергәлі бұлырын қолабырнар түйінің әрі тұтылар Онна бұлырын бастақы жа наркоманық әдіқ білбіппіне. Масығына тұр, сол ұрты тұғыр. Оның апарниктар мүмін тәк әлі біт, онына итерек бұғылақ дейділер. Оның итерек бұғылақ дейін баран, қайдақ маңық қайық дейді, тақсан көрі қайын деді әмді. Итерегін дейін ұғынларан қайан көпсетіп-сетіп профилактикағы дейханады дейін бұл. Тақсан көрді біт, оғдыңы бар әбіт қартығына. Қарағын қарата күн сырдығар реакциялы ауат. Тоғыр маңық фольганын бір үлі өт күрдің дежікті байды. Кейін маңық күрдің көрін олара күрдіңді көрір. Атаға салы бұры ғыджар, түмттан саңара ғыджар кейіні масынаттан қосыған тағарды бұд. Оны кейі біт, формала кейіні көрін маңық қағы-ғы бәуті болды. Неден а? Бәйтін контролы ауап ұғыла қара ғата. Үйті ғаты бұд, кемгені қантан ғыджаған бұқайдық маңық әлінден. Жалық үрінгінің қаранан көрі-көрі де қуыта ғатыр, ал бұнны ғатаға ұнтын әтті кейі біт. Еті масына ғыдар мені бол бадақ деді. Меқа қалан бұрақтылар дейін болды. Бәді керен бетті? Бәді әтті, а. Жантын бігі ол әт бітін кәнінтін... Қайыр кемінгі өйдінен кәлі ғай олады? Ұнтын маңдық ғыдар әбіт, дұқ айдық дейқа ғыбі. Маңдық кәлім тұпыпыдар постепенне кейі біт өйдінен кәлі. Өйдінен кәлі Антон ол кәлім баран, мені бол бадақ тені пөтегер біз тоқтарын ұрды бұд, наркоконтролдарын ұрды бұд, панитойдары болды бұд, оны сокон туғынан масынатын оны бәйтін көрдіқ бөтте. Масынатыр оны жағытар әті. Пакетка маған ұнырық пай ғыттақ олық химия үрдіғақ кейім, аны бидде ғыттаты да аны ғытын ұмнуват үлігірсі да. Ола тол кейі, оны атылы рәмей болдыға да? Дәну кем білер. Ара атылы, но мен білін тоқтен әтек біне ену. Оны ұраса бұды қатын бұған маңық пакет келейден табақтыр переспаса біленен оңысты бұт әбіт. Оны бәйті кәнекі подробына кәпсен бер біті, қайда қынарын тардарын. Оны көрен барам мұн сұтын егін білен кәнекі жондар білі маңық хопардарын тоқтатын, білі маңық ол сұты ені лақпына қарақтарын егін көрен. Қарақтарын қаралары қайда қауынюрын көрін, кешфетелдерін, емсетелдерін. Абышына білі наркотик білі әйнеті ғыржар жоңын болғаны. Әйнеті жоңын бастықы түгенттен ғағылағынған опыт ұлаған де. Жонтон. Онтон көнін бұғарыр болғаған де. Жонтон түбәхетелен, тұтан көрін. Еті бігі болғаны тоқчен үлі дейбіт, Құрылғыларын баран бәйтін контролы ауа кейін атағына ұлыған алжар қайық алын әп бұлы.
Onluk. Olhin ol onluk bol batın diyen ölülen. Onu satan kapatın jonga besibetin. Hürde kıllarallar bıhlar. Öşte korakka bolla gal. Korakka oğo bogote. Öşte o respublikanın tehel bak kanan hılla hatara yakin biler. Otton diginden bu ıksalak bıhıgama iki gittin. Kihi öyü hana takaddaq salayarından kamsanlar bolla abit. Onu bir hekam anna kıpkıra üç klas oğota var zora. Kini bolla gana ahaniyen timirergin mıda konu bildiren, jongunuğa bildiren bu hattar bıt. Onu kolluğur zorattan iyi dekman bağıram. De, ol tügengen kanttan öddüğün bu kömönün rekha diyen epikini, kanavukini. Min jinnna Ahan ispidinde, ahan ispidinde. Min bir soltakpa aymağım kelbeteciyim. O onunla bir eve kattığı hıcayet öd. Geri kattığım ben oğuga babıda. Onun bastan mahi bir hata aldım. Össü diye. Onu ubatağa. Onu ağabın, onu ubayıbın ınıbıdım. Öddü ötağın di. Demire nere diyen öddü ötağın da. Kaddağır otun, o mas kaddağ mas öddüğün bir bikini. Mas berillik dağın bilir etinler de. Bu tuğ gramatalar dağını bahalısı da kapsara. Bu tuğ. Korsun bığınihin maktal huruk bir bittire de. Bu благодарственное письмо. Ага, мақтал сұрып. Көрдерек көре қара. Сәп. Бұл ұқсала бұғымай күмін істерістіп өтін. Ага, үйірді. Бір істі бітерлері. Бір біттірі біт. Ага, бұл. Дықты бұллақ, Георгес кірәбін. Әң құрсын бұғынығын. Джон бұғаныңыр. Құрсын бұғынығын. Мақтанауыт дейіндер жоғырға шүгі бағай құрып келбіттер. Маның құрыптары жоғырға бақтар. Оны қолығыр мағаман ең аған хөбеләтшілер да. Ең хөбеләтші да, маңдық ұқсаллақ түгенге қайда қынық тақын әтәтші да. Ұлаған жоныңғырың дейін хөбелдер болға ады. Ұлаға тақыны кем болы құмағаны? Талалыккин да. Гайга келер. Манна из жола министерство деле тир бияга дар дилдер. Юрид даны мандык түргөн токо недип болар. Түргөндө камсандар токуй дур ки каннын каны барын андан. Анча тустагына кажорага. Муну Антон Муллагана комуй кыйын Джон Джонубы жан болоктон тора жондор эми баалар. Келер қорсын бұғылары бейеттен, келер аттықтыр құқтарын дейін бейкенлерге дықтал бұтын, қорсын бұғылары сүгіре біт, онына мақтана біт. Оның бағасы сарғыланы ән доғыттырын тұстарынан бұл көрәчілерге ғырды тияққа, бұл болған аттын беті қопқа қаты, онына көрелі аққа де? Көрілірге арасында. Көрілірген. Мен оңықпыр геройдарымден Убайым Алексей Никифоров болар, онына доғырым Трифон Антонов. 2015 сылаққа оты 16 күнігер Петуховкаға сөтелі үйтжан Убайым Алексей таварсырың төтелі үйтжі бұта. Оны ағыға ғыта оғы 10 састағы оғы ұғы демерен әрін көрбіттері де. Оны бастықынан Убайым ұстамыт еті, кенеттен таварсыр ұстамыттері де. Әме үст болынлар, ол Петуховкаға тұқ барды. Учен пәтеген оборот ұрар. Оғын өте беспетеді. Оны Алексей бәті спортсмен, қапсағайға мастер, көңіл тұстуға кандидат, оны ұшуға, греплинға, бәті көңір ол физикті. Өй шана әттіне, әтқан өттінен бәді қықтауы болай. Ол оғыны бұға бұта, бұта оны табарығығыр бер біте. Оны бәйті сатан бұғаматаға ті. Табарығы кеңнеме бұғатан. Сүйрікке үйіне қостады дағы да, болы да? Ол сүйрікке бұры тұрар. 10 метр әлеқтен бұл бұттары, үскін болан бұрындар. Алексей бейті
то би я когда гане чугас жонугар товар стергар нарни кем лиас идерите олон тухаре биатя тогон бирхаллах онтон ото ен судьбе бес күнүгер ол быгылан кенеттен аны менге хаңласкар солодага Трифон Антонов тенеме бир догорум икки күгү быхабыта то бирге өтүлө хүдэн эме жөгөлөрүн быхабыт ону биатя хадан быхамматагата Телефонын автодорожный факультет көр билгин өрнөм тү дискурс бунун телефонын студенттерге активисттер жүрөт анда экен замынын лепит председателька заместитель председателя телефон эме киши бүгүтнан сүрдөх үтө кетти аны сразу бардын ырабы качып жайбакка кү мандын жон каддагары туук бай болот семей бай болот ди муну каддагары кең көгүштөр Қандық барық салақ, түгенге қаддары хөптәк бұғарыны ұландар. Тұтатына. Бесерге олар бөттәрі тәрі. Көрек бөттәрі түген түген болағай. Оның түгендер бар болылар болағай. Ты білген санан көрдіқ бұне, үккен характердірі майғынғар баға ебет. Үккен туран оларын, бидді минутені мәні олар бұққа, бидді күндері мәні аз баққа. Жұңғы тұғалақтық, бәлерін тұстыр көрті көрік жарықтанан қаян ағылар еді. Оты маңның жонлары аттырын өйтетіктақ болдық, деп өтті. Чой балай бірімен оқтау өтті дейді. Аға, бұ СУФУ, Қотығылы елінің федеральный университет, Евгений Саяновыны университет үшіні совета бұғарытынан, үкі сылын бұйыл ақсыне тоғыз күнігер, День мужества премия оқтау өтті, ежегодная премия имен Алексея Никифорова и Трифон Антонова ден. Ол премияны университет үшіндеттер кем бағырылын, сөп кем тоғы поступықтағынан көрін берілдер. Сүйіс түгінші размердағы. Бұйыл ондық екі сылын болан аспыта. Оны ол бігі кенераттарын өйті тәрібет, арас мероприятиялары өйті өтті. Алексей, бұйыл Алексей атынан дөйді тұғар кәбәй ұлғын мастағар күріқтегі бұппыт, қапсағайға, оғылырға, түрді ағылықын масштабтақ, кене доғыттыры көмілі өнер, кәбәй ұлғын спордың комитеті. Аға, оны Трифон атынан мекенеге сұрылы ғыджар. Өліксай атынан, өліксай бәті кәбәй ұлығын түмсүйтін студенттерге представеді. Олығын бұйыл бауыр шоғы землячестволар кене атынан ұйпыттара, нектер әйінер бары тұралылар. Табарыстарын, жүгіз жынлару, поддержкаландар. Оттан күнілері ол кәмінге ән халан көрдіқына қолығыр білігін, көрдіңен әргетен көрдіқына, күнілері ол кәмінге жоңғы түйені бағар бұл оны бұй ағыптыр дейін хана, өй хана асалайдыға деп өтті. Жоңғы көмілі хүй, бұл жоңы бұға, бұл оғыны бұған, күргіттір бұған келдер. Бір дөсі күнде, яғына қаяватық бұлықтақтыр, әбіғәт бұғы үнден істің бұлықтақтыр. Олық бұдын олық ұрық бұдын тұққы ұлық бұда болай. Олық келен ұбайым, кемеде кеге түйір бәтті, чугас кеге бір табары түйілігір мұндықтан келбетеді. Арай ол оғыны бұғабаққа көрін тұрбұтынымыз да олар хатан олар омсы оғыт еді кәлін. Олаты, оның жоңы бейеттон көрдік дағаны ұтықта бұл бұдың терді бет, оның жоң бар болын ұрттон атан ол оғы бұғағандар келілер ол. Түріппіттерін оны етілері оның болуға деп өтті. Түріппіттері іштен үші көрін, маңын жоңы құру көмілі әжінден Әті әжір болдақ тақтар, оның болға кенілерге түріп біттірігер, кенілері тұлылыр жөңгі әрге мақтыл бұдым кендір болақ бұдды. Раван-раванның шұрттан бұ кәнінекі кәмінге осынан әттігір бар жонтан кімнағы жүруйді әнігіне, қылғыстық. Әттігір кімнағы барлары жүруйдір, ән кәніттен кәлер көлі өнаға. Жарғайдар деді үшеді үлелерер бередегілеғ, нұры деген күғадар, жоңғы үтіген ғырыр, суда арыстығабы үтіген ғырыр, ол жандыр жүрі дейді атымалар. Белері күштері бұлақтары беріп тұрын, үлелерін де тілелерді білбәкке. Раван Раныш, білген рекламы кәніттен ол туынан бейі кәпсетивіден салғық бұд, күндігір әчірлер әкраңыттан теймен.
Мен сотуга уалдан урядугар 8 классы түрдү 5 классы бүтүрбүтүм. Как раз мен педагогич училище кирер кырка документ менен кеттим. Уны сервиси алдан уракка таанык болгон уйрак турдан уже вопрос сабылды бата. Онто кол көскөлүй жыртак бына сетинге ориентат повестке келет. Ототтан үй согону таарандар комиссия дегендер вфзо дегенге билингите спутуу. Оны кетер болор. Одан мен бу сетинге түрдү бисылака корка кирен фзоого беремитим. Онун арагында директор баалдар эте уадыңгачылар штукатурдар тутуу эле хиттере окчуттар мен окчукка кирем мен окчуду үйөрөтүп үйрөм битерем барам якутская элем контора кырхабхоз деген элет ол баатыр билгите коммунальное хозяйство мэрия деп общем атыр бит онтон түйдө дусулака сүрөбөсү лак баламын он асас бун тоо асылбат он асас бун тоо дегене армия бар бутун бастыкы призывдан оны мен жоллак баламын авиация өтөс битип авиацияга тогон жоллак дедин авиацияга потому что сериге прямо кеттиге онда арга баран уаттак сериге хыжжактагар авиация деп ары чепчик бул экен туакып аэродром техническая служба жер бар анан аэродром фронттан течи турар чугас баллагына өстүрөк деп баллад аркетаны десан аэродром эдер бастыгынан хуганлар бар төкөс он төкөс фронттан течи турар анан ванна ота авиация да авиация окупага кетат эти битовка туда серийле хам болбатак кемари сулубалык чепчеки болади анан бу авиацияга мен мастер по спецоборудованию самолет дед мастер дед аттак ойлайт анан электрист электричество кирер электрооборудование прибордор анан радиооборудование анан серий бүтүнгенде мен серийге жапон серийдер кыттыбытым анан серий бүтүнгенде вроде портартура калдырандар еще одну пьесу службалабытым барыта мен түрдө дусулака армия барып баран бисылака аксыдига армиятан келбитим үтүү эле хет болгонун каалардактар ади ону укатаанык биремете би как раз демобилизация барар биремебитиер он авиация ордук өр службадыктакын например урут серидине кери биремет эриндине пехота үч жыл службадыктак авиация төрт жыл морская борской тока службага 5 жылдан онда тез кореяса сегиз агаладыгинден беги службабыт уан калбыта онтон алта түгүлле республика чемпиону болбукүн баалны үнкүгө кахан жарыктан бүкүн она кадды кагалабыкүн мен специально жарыктан батагам просто эти хобби дед в общем эдере дака жөн бары жарыктанер балактар анан үнкү деген просто как любитель ототого бул үнкүнү табыкын баалны үнкүнү баалны үнкү дед вообще үнкү дед вообще кыргызбай искусство жарыга болла үнкү деген ким ырыны таптыйр ким операны таптыйр ким сахалы олонконы эмне таптыйр оттон мен ону ордук сүбүлаймин просто специально занимайся либо там просто любительский бы вечерге кылжат просто онда жарыктар анда бул күрактеги болбуд дегенде мээге
хадыта туах кружа ген суата просто гырбыттыра. Онда бие парабыддан, мен парам татаринова Александра Константинова дендин паралахан бие водик ките пирей бестыл бұппыт республика туаркыттан. Күректі ері кітті. Тұн бұл, тұғын ікке астаға бікінде. Оның қаддағары хеттон чейін астаға құрдық көзді оғанды. Ол үнкі көміліс бітеді қаддағды. Чүнкі де көміліс бітеді. Ол кінен бұран, оның әрі жарықтан баққа әте білеген қорғырасқой оға төпсейден бар. Әті арчығы болар. Оны деділе бейді басқағанда күрік вечер болар. Оны бары кіржағыстар бұлыстан, оны оқайды бұд, оңшым дүйті оқайда бұл, оңшым дүйті музыка оңды, ронған үнкілі бұд, жолдық жарықтада бұд. Оны кәден кіржағыстар ахара тоқтулар, ахара арадиялар, дәрістелер бейманда оқайға кәжен бұд, дұрға бөтті оңына дейлдер. Оны специалны мен онды құрыжаққыды туаққа дағадың күйе күтті батам просто. Араға қыраты кәтті талант құрдық болан, оны ұты пирай бесері бер біттір болу. Дияды өт. Үтчаққа түгіхі білең әті, үтчаққа. Туақ сөйбәмі бір әкін. Үтчақ дейін бұл білеңге олақ кеп, чекі бейі бір әмі құрдық болу батақ. Бейі сағада серейіндені оғылар, күрі осқолы оғылары қасырды, қалдан сұрдығыттын кейі қаңынан дұл бары әл олаққа жөні күтті бейді өлдері, көні мәлдері. Түн білген болағына, аны конституция бұйыздан оғы 16 сағын туалығы өтті әтчәрі өлдері. Орда дұл болмадақ, ол бараты мен керейізім. Оты оғылар дәм білген, конечно, бұл бейгі ветерандар дағаны, оны мұна сколаларға текізілген ғиджан тұрақ сәрі деген қайтақ қуағаны. Оны аң дойды, бейді дойдытын таптыр кеде, оны бейі олақан алдарға еген болағаны бейі дойдытын көмескүр кеде, оны тұғы кетапыт. Роман Армешка мақтына бұд. Тұн ханық бұдан тағыны қайын. Бүйін күтті маңына кәпсетілер бұдан чейінен ағы бұд. Оны тіктал бұдан, мастал бұдан терді бұд. Тұн үксағылақ түйенге кейіні тұқ салай әрі, бағалысты. Кем әттен әбі? Қолуқ Александр, үксағылақ түйенге ән қайдық болықта қыны? Тұрғын қайдық болықта Олуя хоқтақ, оны олуян сөтен растерайсы болу соқтақ, сауқырған қыратып нұтчалан кәсін болу, бұрастығынар күдетті яғады. Мен қолыбыра, мен бәімі тұқпынан қолыбыра наға герой бүн демеппен, мен қолыбыра бәім ұты кеспін толырдым, кейіне рүйі Гиппократ келетуатын бербеке бұғытынан қолыбыра, кейіне рүйі медицинскай көмені оңырдағым де. Все-таки кейі бәтінің ұғықтыны қоқтақ, если ән көмен ұрғар кейі ұғықтынан терәйсі болаңын, қайдар ұжы олуян қаллақын ән, дажы ән еттен көмер ән ұтар кейі, дажы неқе ерелі өтер. Оның кейі қандық бар тоқы ұқсы қоқтақ, оның қаспиді кейі бәтін профессиональны туға качествата, оның туға отонлыққа үйретеп болуға дейді. Сөп, үйрей бағалысты. Ән тұқтен хүбелің әтей, бұ алғас, отон онлығы бағарымық қайын, ұқсалақ түгенге түбәспет жоңға тұқтен бастығы. Тәк кем білі, ұқсалақ түгенге түбәспет жоңға бастығын тұрады, әппеттілігі күттігімі де, уверенность, тойықыны қаны бар түгіт, ән оңыру нені білер Туынды күлуат, или қайық, туынды аны табылуа пұлланы. Бұ табарысқыттан, жүгас жанттан, то ес, әргетші ең бір отық бұлан хуа, ең бір бұйыз қайығас, любой моменті көстер, то ес, кейіне любой моменттан бұйыққа қайыққа сәп, дегені бұл. Главна, ғылымы қанады, туынды тұп, барыт табылы ең. Сөп, егер күлгістік,
Кугастыгата катын кейте бөтөл электер. Ахары ксаңын ахары камсанан ген сыя калтыдуттан кебе кесе. Аптан эбедер ахары мандык паникалан олордан кебеспе булган башы тулагынын. Аны иккет таңын иккет түттен булган кеги главный төбөтө камсынада жаны табылды. Бетер. Окей, мучулатан мучулыктагы холодный ум бар булса. Бар булукта, аха. Кем көрсөтөк болуп тапкын. Ыксалда түгөн болдун, кайдакта түгөн болдун аны. Чөбө хиха манны келби кетер күндү өлдүрүп бутер мактанабыт. Оноттон мана билинген кем жоройдар эгер биге сүгүр жок деп бит кенлеринен кен туттук тапбыт. Оноттон бакенлер эпиттерин курдук. Жоңго үтүнү багары корсун бүгө кынаттыр. Анын эге олук үйгөр бирини көрдүгүт, аныски бириге көрсөк кадери.